Hi guys, welcome to the class. Well, I'm sorry, this is very last minute because I just got informed from the college that tomorrow we're not supposed to have any classes. I think because you guys have some practical exams or something. I'm not really sure about that, but yeah, that's what I've been informed about. So that's why we have to do this on this video clip instead of our classes as per usual. Okay, so according to the schedule, we're supposed to do Unit 4, Listening 1 Vocabulary. Okay, that's on page 81. So this video will be used for all classes, including Group 8. Okay, for you, the Chinese students, and of course, Elson, Malaysian student, right? But apologies, because I'm going to be speaking some Thai as well, just to make sure that, your Thai colleagues understand everything โอเคค่ะทุกคนก็เพิ่งได้ยินว่าพรุ่งนี้จะไม่มีคลาสนะคะก็เลยอัดเป็นวิดีโอคลิปอันนี้แทนให้เนาะ Unit 4นะคะหน้า81 Okay guys, so we're gonna start with all the words that are on page 81. So that's for Unit 4 Listening 1. The first word, affordable. Okay, I might give you some more words, okay, that have the same root as the given words on here. So the first one, affordable. Affordable, you use it to talk about something that is not too expensive and you can buy it. Okay, for example, if you have a million baht, right, or $1 million, whatever currency you want to use, and then you want to buy a house within that price, you have enough money, so that house is affordable. It is affordable to you. Okay, for example, my sentence is that this house is so beautiful and it's also affordable, so that means it's not too expensive, you can buy it. But if it is too expensive for you, you don't have enough money, so it's not affordable anymore. โอเคนะคะฉัน affordable ก็คือไม่แพงไปคือซื้อได้ซื้อไหวเพราะฉะนั้นอะไรที่มัน affordable แสดงว่าเราซื้อได้เราซื้อไหวก็เหมือนกันกับคำว่า afford. So the verb is the word afford. I wish I could buy a new car, but since I'm trying to pay off my mortgage, I can't afford it at the moment. So basically, do you have money? Yeah, but you have to pay for the house first because you got a loan from the bank, so you have to pay for that first, so you're not able to buy a new car right now, but maybe later. Okay, so to afford something, that means to be able to buy something. อันนี้ก็เหมือนกันเวลาที่พูดว่า afford นะคะก็เหมือนกับว่าซื้อได้เหมือนกันมันก็เหมือน affordable แต่ affordable เป็น adjective, afford เป็น verb เนาะอันนี้คืออยากได้รถใหม่อยากซื้อรถใหม่แต่ว่าต้องจ่ายค่าบ้านก่อน mortgage ก็คือเงินที่เรายืมมาซื้อบ้านเนาะเหมือนเวลาเรากู้แบงก์อะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นไม่สามารถที่จะซื้อได้ตอนนี้ Okay, the next one is alternative. So this word could either be a noun or an adjective. So if you talk about alternative, no matter what it is, noun, adjective, it is something different. Okay, it is something that's different from something else, or that's another option for you. Okay, for example, this method didn't work. Do we have an alternative? Okay, so what you're doing right now is not working. So just, find something new, find another solution, find another way to do this. Or you can use it as an adjective by saying, do we have an alternative strategy? Exactly the same thing, okay? Alternative as a noun or an adjective, exactly the same meaning. So something different from whatever you may have already. Okay, maybe this one is not great. You want to change to something else, so that's an alternative. So, or it's not working, you want to change that, so is an alternative as well. โอเคนะคะ alternative ก็คือเป็นอะไรที่แบบเหมือนทางเลือกอื่นอะไรเงี้ยเหมือนกับว่าถ้าวิธีนี้มันไม่เวิร์กแล้วเนี่ย do we have an alternative ก็คือมีวิธีอื่นไหมมีอะไรอีกอย่างแบบอีกสักทางหนึ่งไหมหรือทำให้มันเป็น adjective ซะว่าเรามี strategy อื่นหรือเปล่า an alternative strategy เหมือนกันไม่ว่าจะเป็น noun หรือ adjective เพียงแต่ว่าใช้ในรูปประโยคที่ต่างกันแต่ว่าความหมายก็คือคล้ายเหมือนกันมากๆ Okay, next is the word force. I'm pretty sure you know this one, physical power. Or maybe I'm thinking maybe is not something physical, not always something physical, because it could be like, okay, if I say that
my mom is forcing me to eat vegetables. It doesn't mean that, she's grabbing my neck or something, but, she's using her power to force me, to make me eat it. Okay, so it might not be something physical all the time. Okay. Okay, the examples that I give here is that you're not supposed to use force with your children. So this is actually physical power. If you have kids or you have your little brother, little sister, you're not supposed to use physical power with them or him or her. Okay, so don't be violent. Don't use any physical activities with them. Don't do that. Okay. Or if it's a verb, you could do this one. The door got stuck, so I forced it open. It could be a verb as well. Okay, exactly the same meaning. So you use your power to cause something to happen. Okay. force ก็คือเหมือนแรงบางอย่างใช่ปะบังคับก็ได้ในคำแปลตรงนี้มันเขียนว่าเป็น physical power แต่จะไม่ใช่ physical เสมอไปมานั่งคิดว่าจริงๆแล้วอะสมมุติเราบอกแม่ force ฉันให้กินผักก็ไม่ได้แปลว่าแม่ใช้แรงบังคับเราถูกปะแม่แค่จะบังคับเฉยว่าเฮ้ยกินผักเดี๋ยวนี้ต้องกินอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะเป็นแนวนั้นได้เหมือนกันแต่ว่าในรูปประโยคที่ให้มาเนี่ยค่ะเป็นphysical power ทั้งคู่เพราะประโยคแรกที่บอกว่า you're not supposed to use force with your children คือไม่ควรที่จะแบบใช้กำลังกับเด็กกับลูกของคุณอะไรอย่างเงี้ยก็คืออย่าใช้ความรุนแรงหรือว่าอันที่สองบอกว่าประตูมันติดเหมือนมันแบบมันเปิดไม่ออกอ่ะก็คือ force it open ก็คือดันใช้แรงดันให้มันออกไป Okay, so that was the word force. Next, I think these words are not difficult at all, so I'm just trying to make them clearer for you, that's all. The next word is function. Okay, function could be a verb, could be a noun. If it's a verb, that means to work, to operate, right? If it's a noun, then it's the purpose of something, is what something does, really. Okay, so the first one as a verb, I'm so tired. My brain isn't functioning anymore. When your brain is not working anymore because you're so sleepy, you're so tired from such a long day, so not working. Okay, or functions as now. This phone is great. It has so many new functions. So it does something different from your old phone, or it does something that is, better than your old one or general phone. Okay. โอเคป่ะคะฟังก์ชันก็คืออันแรกถ้าเป็น verb ก็คือเหมือนทำงานนั่นเองเหมือนกับว่าเหนื่อยมากเลยตอนนี้ประโยคแรกอะเหนื่อยมากเลยสมองไม่ทำงานแล้วเนี่ยก็คือพูดคำนี้ก็ได้ my brain isn't functioning หรือ my brain isn't working same thing แล้วก็อันที่สองทำให้มันเป็น noun บอกว่ามันมีฟังก์ชันใหม่ๆเยอะแยะเลยโทรศัพท์อันนี้ก็คือมันแค่เหมือนมีแบบสิ่งที่มันทำได้อะถูกป่ะว่ามันอาจจะแบบถ่ายรูปได้สวยขึ้นมีการปรับแสงปรับอะไรได้ดีขึ้นอะไรเงี้ยเป็นฟังก์ชันของโทรศัพท์ Okay, the word gear, I think especially in Thai, we think about this first definition. Okay, we always think of the word gear as something that controls how much power from an engine goes to the moving parts of a machine. Like, for example, when you drive a manual car, especially, I think an automatic car is not that obvious, but if you drive a manual car, then you can see that obviously, because you have to kind of change gears all the time, like you're 1, 2, 3, 4, right? I don't drive that, so yeah, but I kind of know a bit how it works. But anyway, so you have to change gears yourself, right? So 1, 2, 3, 4, that's how fast your car goes, right? And that's the first meaning of it. And the second meaning is talking about equipment or clothes as a whole. Okay, like if you go to if you want to go fishing, you need your fishing clothes. You might need, I don't know, some specific things. So that could be your gear as well. Okay, so the first one, if you want your car to go backwards, use reverse gear. I think that's pretty clear. Or I can say, if you want your car to go faster, change gear. Or you can say, change from number 1 to number 2, or gear 1 to gear 2. I think it's the same thing.
okay or the second one the example of the word gear as in clothes or equipment we'll be doing some fishing on this trip so please prepare your gear okay so prepare your things basically things that you need for fishing okay it could be your clothes maybe you have waterproof clothes and things like that okay your hat or whatever you want okay คำว่าเกียร์ค่ะทุกคนจะเข้าใจว่าคือเกียร์รถใช่ไหมซึ่งก็ถูกก็คือเกียร์เดินหน้าเกียร์ถอยหลังเกียร์1 2 3 4ได้หมดเลยเป็นความหมายแรกที่ไฮไลท์สีเทาไว้เนาะอันนี้คือเกียร์แต่ความหมายที่2ที่เราไม่ค่อยคุ้นกันคือเกียร์เนี่ยจะหมายถึงเสื้อผ้าอุปกรณ์ก็ได้เหมือนประโยคที่2อันนี้ก็คือว่าถ้าเราเนี่ยเดี๋ยวทริปนี้เราจะไปตกปลาด้วยนะ prepare your gear ก็คือเตรียมอุปกรณ์เธอมาด้วยอาจจะเป็นอุปกรณ์การตกปลาหรือหมายถึงเสื้อผ้าที่แบบเฮ้ยฉันจะใส่แบบกันน้ำฉันจะใส่หมวกใบนี้ไม่ให้แดดร้อนใส่หน้าอะไรแบบนี้ค่ะเกียร์ก็คือพูดถึงโดยรวมว่าเป็นอุปกรณ์เสื้อผ้าต่างๆ Okay so next hazardous if something is a hazard that means it is dangerous okay my example my brother works in a chemical factory his working environment is pretty hazardous for example like chemical factory you could get things on fire pretty easily right so it's very dangerous there or if that chemical is liquid then you could slip so there are many hazards in his workplace เห็นไหมคะคำว่า hazardous ก็คืออันตรายเขาบอกว่าเนี่ยพี่ชายฉันทำงานในโรงงานสารเคมีอันหนึ่งสภาพแวดล้อมของการทำงานของเขาเนี่ยก็ค่อนข้าง hazardous ก็คือค่อนข้างอันตรายเช่นอาจจะแบบเฮ้ยอันนั้นติดไฟง่ายอันนี้ลื่นมากเลยอันนี้กลิ่นเหม็นอะไรเงี้ยสามารถเป็นอะไรก็ได้ที่มันอันตราย okay could be anything could be what you smell as well could cause something to your body okay your health yeah could harm your health okay intention your intention means something that you want to do okay you may have that in your mind you want to do it and you're planning on doing it okay for example I wanted her to practice speaking English that's why I talked to her in English that was my intention that's what I wanted to do that's what I was trying to do okay intention ก็คือความตั้งใจที่จะทำอะไรสักอย่างเนี่ยอยากให้เขาฝึกภาษาอังกฤษก็เลยพูดภาษาอังกฤษกับเขานั่นแหละเป็นเจตนาของฉันintention อาจจะแปลว่าเจตนาคือตั้งใจก็ได้ Of course if you see the word intention you will see the word intentional exactly the same meaning like I wouldn't say exactly like that but it changes the part of speech so you use it in a different structure of a sentence but still the meaning is more or less the same okay I'm sorry I didn't mean to not invite you to the party I just forgot it wasn't intentional maybe you're having a party and then you forgot to invite your one friend now she's complaining and then you're like no I'm so sorry I didn't mean it okay you wanted to invite her but you forgot that's it so it wasn't intentional you didn't mean to forget about her okay intentional ก็คือแบบตั้งใจอะว่างั้นเถอะก็เหมือนกับเฮ้ยขอโทษไม่ได้ตั้งใจจะไม่เชิญมาปาร์ตี้นะลืม forgot เฉยๆ it wasn't intentional คือไม่ใช่ว่าจงใจทำแบบนั้นไม่ได้จงใจ Okay, so you have intentional and definitely intentionally, very, very similar, but that's an adverb. I'm pretty sure he didn't invite me to his party intentionally because we had an argument before. So now, this guy, he hates me because we had an argument yesterday or whatever, last month, last week. And now he's having a party and he didn't invite me or he's not inviting me at all. I'm pretty sure he's doing it intentionally. He means to do it. He wants to do it because he hates me. Okay? So, intentionally. โอเคนะคะนี่ก็เหมือนกันบอกว่าฉันมั่นใจเลยเขาไม่เชิญฉันไปปาร์ตี้ของเขาเนี่ยตั้งใจแน่นอนเพราะว่าเราทะเลาะกันมาก่อนอะไรเงี้ยโอเคปะ intentionally inventor be careful yeah guys not investor investor is somebody who puts money in something in order to get more money back
okay, to get benefits from that. But inventor is somebody who invented something. So you come up with a new idea, you produce something new, okay, that has never existed before, okay? So James was the inventor of that machine. So it could be whatever machine that is. And it never existed before. And James was the one who came up with that idea. So he made it, he produced it. Or maybe he got an idea and he asked someone to produce it. Still fine, because he's still the inventor. Inventor คือผู้คิดค้นเนาะผู้ประดิษฐ์สิ่งนี้ขึ้นมาโอเคระวังนะคะไม่ใช่ investor นะถ้าเป็น N เป็น S เนี่ยมันจะกลายเป็น investor อันนั้นคือนักลงทุนผู้ลงทุนคนละความหมายกันต่างกันแค่ตัวเดียวเอง Okay, power. You guys know the word power for sure, 100%. So its ability is your ability to control something. Okay, you can make it an adjective. Oh, no, sorry, not adjective. You can make it a noun or you can make it a verb. Okay, so I give you a few examples here. Liz is very charming. She has the power to make people like her. She has the power. That's a noun. Liz เป็นคนแบบน่ารักมีเสน่ห์มากเขามี power ที่จะทำให้คนชอบเขาคือเหมือนมีอำนาจตรงเนี้ยทำให้คนชอบเขาได้ Okay, so she can do it. She makes people like her. She can do it because she has that thing. Okay, she has the power to do it. Our car doesn't have enough power to tow a truck. Maybe I have a very, very small car, like a small Honda, not even, a huge pickup truck whatsoever. And then your car is a truck and it broke down. How can I tow it for you? How can I drag your car when my car is really small? So I don't have the power. My car doesn't have the power to do that. Okay, it's still a noun. The next example is a verb. This city is very eco-friendly. The people here use wind energy to power the whole city. So that means, eco-friendly, very friendly to the environment. Okay, it's like when you go green, you don't use plastic bags and things like that. So this city, they don't use power from coals or anything, but they use power from wind. That's clean energy, right? To power that whole city. So that could mean maybe lights, maybe, I don't know, whatever, washing machine, anything. When you charge your phone, your iPad, everything comes from wind energy. So to give power to that city. โอเคปะคะ power ก็จะเป็นได้ทั้ง noun แล้วก็ verb เนาะ2ประโยคแรก2อันนี้เป็น noun ว่าเนี่ยเขามี power อย่างคนแรกเนี่ย Liz เนี่ยเขามี power ที่จะทำให้คนชอบเขาเหมือนมีสิ่งนั้นนะมี power ตรงเนี้ยเพราะว่าเขาค่อนข้างมีเสน่ห์อันที่สองเนี่ยรถของพวกเราเนี่ยไม่มีกำลังมากพอหรอกนะที่จะไปลากรถทรัครถกระบะหรือรถบรรทุกสักคันเนี่ยไม่มี power มากพอหรอกเหมือนรถเราจะเป็นรถเล็กๆก็ได้แล้วรถอีกคนนึงเสียเป็นทรัคคันเบลเลอร์เลยอะไรเงี้ยเราไม่มี power พอรถเราไม่ไหวกับอีกแบบหนึ่งอันที่สาม this city อันนี้ค่ะเขาบอก city เนี่ยมัน eco friendly มากเลยมัน friendly ต่อระบบธรรมชาติมากเลยต่อ environment ต่อเขาเรียกอะไรสิ่งแวดล้อมคนที่เนี่ยใช้พลังลมในการให้พลังงานกับเมืองของเขาให้พลังกับเมืองของเขาไงเช่นไฟฟ้าไม่ว่าจะเป็นพัดลมแอร์ตู้เย็นชาร์จมือถืออะไรพวกเนี้ยก็คือใช้พลังงานที่มาจากวินมาจากลมทั้งหมดก็คือถือว่าto power ก็คือให้พลังงานกับสิ่งนั้นๆ Okay, so the next one, stream, to flow somewhere or produce liquid. I think these days we're used to the word stream or streaming more like when you listen to something online, live, okay, streaming online. But this is something different. Yeah, a bit similar when you compare it, but yeah, stream in this case is like to flow, okay? So if you see someone with tears coming down their faces, then you could say that, oh, I see tears streaming down their faces. Okay, just like the example that I give you here. John must have been heartbroken. I saw tears streaming down his face.
คือแบบต้องเสียใจมากแน่ๆเลย heartbroken จะว่าอกหักก็ได้นะหรือเสียใจก็ได้เสียใจอาจจะไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องแฟนอย่างเดียวแค่ heartbroken เสียใจเรื่องอะไรก็ได้ฉันเห็นน้ำตาเนี่ยไหลท่วมหน้าเลยก็คือไหลนั่นเอง okay stream so the word stream gives you the feeling or the picture of something flowing non-stop okay oh I have another example actually Rosie was in a horrible accident when I got to the scene she had blood streaming down her leg can you imagine that so you go there you see her and you see blood on her leg okay like coming down okay so streaming down her leg โอเคป่ะคะหรืออันนี้ก็คือแบบโรซี่เนี่ยอยู่ในอุบัติเหตุแบบเจออุบัติเหตุแย่มากเลยตอนที่ไปถึงตรงนั้นน่ะก็เขาก็มีเลือดไหลมาตามขาแล้วคือบาดเจ็บอะไรเงี้ยนะคะก็คือไหลออกมา okay summarize the word summarize is very easy and you know that summarize conclude so when you try to summarize or when you try to conclude something that means when you're trying to get the main points there for the listener or the reader okay because maybe you're talking about something for so long or you're writing about something for so long and then in the end you just want your reader or listener to remember the main points, the most important points that you want to make. Okay. For example, I know there's a lot of information here. I'll summarize it for you so you remember all the main points. Okay. Maybe we're in a meeting and then I talk for half an hour. Okay. Just like right now. So I talk for half an hour. So you kind of forget what I was talking about, then I summarize it for you. So you get it that actually my main points are just 3 points, things like that. โอเคค่ะ summarize คือสรุปนั่นเองเหมือน conclude อะเนาะก็คือสรุปประเด็นสำคัญถ้าเราพูดว่าสรุปภาษาไทยอะสรุปออกมาก็คือประเด็นสำคัญเนาะเหมือนเวลาเขียน reading เขียน writing หรือว่าพูด speaking หรือไปฟัง talk อะไรนานๆอะก็จะลืมพอยละเพราะฉะนั้นคนผู้พูดหรือว่าผู้เขียนเขาก็จะ summarize มาให้โอเคOkay, throughout, in every part, during the whole time, so throughout, like all of it. For example, so you can talk about a place as well, or you can talk about a time as well, a period of time. For example, period of time, the first one, I was singing along throughout the whole concert. Okay, so the concert may start from, I don't know, 8 p.m. to 11 p.m. and I was singing all the time throughout the whole concert. I was smiling throughout the whole concert. I was very happy. Okay. Or people throughout not the city, people throughout the country are facing financial problems. So not just in our area, but the whole country. People around the country are facing financial problems. Throughout ก็คือตลอดทั้งทั่วทั้งอาจจะพูดถึงสถานที่ก็ได้หรือพูดถึงระยะเวลาใดเวลาหนึ่งก็ได้อย่างเช่นอันแรกที่บอกว่า singing along throughout the whole concert อันนี้พูดถึงระยะเวลาเนาะสมมติคอนเสิร์ตแบบ2 ทุ่มถึงเที่ยงคืน2 ทุ่มถึง5 ทุ่มร้องเพลงตลอดเลยร้องไปด้วยตลอดเลยหรือว่าอันที่2คนทั่วทั้งประเทศเนี่ยกำลังพบเจอกับปัญหาทางด้านการเงินคนทั่วทั้งก็คือทั่วทั้งหมดนะคะก็เหมือนกับตลอดเวลาหรือว่าตลอดทุกสถานที่ที่เราต้องการจะพูดถึงก็ได้ Okay so these are the words from Unit 4, right? I'm going to post this for you as well on Google Classroom. And for Group 8, I'm going to send it to your email, okay? Page 81, right? And then homework, page 84. I'm going to show you in a little bit so you know what I'm talking about. So homework, page 84, deadline. Oops, sorry. So tomorrow is Thursday. Okay, so deadline Friday, 24th of September. Okay, before midnight. So that means 23:59. Okay. Right. So same thing
For those of you, group 5, 6, 7, okay, so 8 o'clock, 9 o'clock, and 10 o'clock, please submit it on Google Classroom. This will be your attendance and participation. And for group 8, same thing, email, okay, just send it to my email. Deadline is still the same, okay, Friday, 24th of September, before midnight. I'm going to show you the homework very quickly, so we're on the same page. Give me 1 second. Let me just share that screen. 1 sec. Okay, so it's this page here. Okay, only 12 sentences, 12 questions, I'd say, 12 blanks, and just finish this, take a photo or, do screenshots, whatsoever, that's easier for you, and just submit it on Google Classroom or email, of course, for group 8. Okay, so that's the page 84, right, 84. Okay, so yeah, I hope the words are clear, but if they're not clear, if some of them are not clear, please make sure that we talk about that on Monday, okay? And yeah, on Monday, we're just gonna do one listening, I think. Yeah, we'll do listening exercise then in that case. Okay, great. So thanks very much, guys. And I'm sorry again that today has to be like this, on YouTube again. So yeah, I hope that things are clear for you. And always, as always, you can always ask me about things. Okay. So thank you very much. And I'm going to see you guys on Monday. Okay. Thank you. Bye.